ន្លែងនឹងហ្មងថាតើក្មួយចង់បានដៃគូជីវិតរបស់ក្មួយនឹងក្នុងរបៀបម៉េចឲ្យច្បាស់លាស់ក្នុងខ្លួនមានមនុស្សច្រើនណាស់ក្មួយដែលមិនមានគោលបំណងច្បាស់នៅក្នុងសេចក្តីស្នេហារបស់ខ្លួនទេគឺជាតម្រូវការផ្លូវភេទគឺជាតម្រូវការខ្លះខ្លះរបស់ជីវិតដែលជាទម្លាប់ជាប្រពៃណីរបស់ពូជសាសន៍យើងវាមិនមែនជាគម្រោងមួយដែលយើងបានគិតដោយខុសគេក្នុងការគូវានៅសេចក្តីស្នេហាក្នុងក្តីស្រមៃរបស់យើងទេមួយពិតជាមានក្តីស្រមៃចំពោះស្នេហាប្រភេទណាមួយបើក្តីស្រមៃនោះជាសេចក្តីស្រមៃពិតប្រាកដហើយមួយពិតជាឲ្យតម្លៃពោះទៅលើសេចក្តីស្នេហានោះរឿងដំបូងដៃបំផុតដើម្បីឲ្យបានស្នេហាបែបនោះគឺត្រូវចេញពីក្មួយក្មួយគឺជាមនុស្សទី1ដែលអាចទាក់បានសេចក្តីស្នេហារបៀបនោះឬអត់ក្មួយត្រូវគិតត្រង់ចំណុចនេះពេលដែលក្មួយសម្លឹងទៅរកខាងក្រៅវាមិនមែនមានន័យថាឲ្យតែក្មួយនឹងប្រកែឧទាហរណ៍ថាក្មួយប្រកែបាត់ឈើណាគ្រប់ឈើទាំងអស់ក្មួយអាចបិទឲ្យស្រួយបានទេវាមានឈើខ្លះវាជាប្រភេទឈើពុកទោះបីក្មួយបិទយ៉ាងណាក៏វាមិនស្រួយដែរក្នុងទំនាក់ទំនងស្នេហាក៏ដូចគ្នាក្នុងទំនាក់ទំនងមិត្តភក្តិក៏ដូចគ្នាឧទាហរណ៍ថាក្មួយចង់បានមិត្តភក្តិស្មោះត្រង់គូឆ្លើយសរុបបើក្មួយមិនបានស្ទង់ទៅមើលតម្លៃរបស់មនុស្សដែលក្មួយឲ្យតម្លៃមុននឹងក្មួយផ្ដល់នៅអនុសាវរីយ៍សេចក្តីស្មោះត្រង់ការលះបង់ណាមួយចំពោះមិត្តភក្តិក្មួយគ្មានបានមើលបុគ្គលនងថាតើជាបុគ្គលខ្លឹមវាស័ក្តិសមទទួលសេចក្តីស្មោះត្រង់ការលះបង់ពីយើងឬអត់ទេក្មួយចេះតែតពីតពីដាច់ខាតសេចក្តីស្មោះត្រង់របស់ក្មួយមិនអាចទាក់បានមនុស្សល្អមកជាមិត្តភក្តិឬក៏មិនអាចបង្កើតស្នេហាដែលក្មួយចង់បានបានទេក្មួយចង់បានស្នេហាប្រភេទណាក្មួយត្រូវច្បាស់ក្នុងខ្លួនរួចហើយត្រូវដើមចេញពីក្មួយទៅមុនក៏ប៉ុន្តែក្មួយត្រូវសម្លឹងទៅរកមនុស្សស្រីដែលមានអត្តចរិតមានភាពឧទាហរណ៍ដូចជាឈើវាក្លំប៉ុន្តែមិនទាន់ឆ្នៃហ្នឹងហើយក្មួយត្រូវដឹងថាក្មួយនឹងឆ្នៃឈើហ្នឹងដោយខ្លួនឯងប៉ុន្តែក្មួយត្រូវសម្លឹងសិនណាក្មួយទៅរកបាក់ទោះហៅថាស្រីបាក់សាស្រីវាអត់មានទេវាអត់មានអត្តចរិតជាមនុស្សដែលមានសេចក្តីស្នេហាជ្រាលជ្រៅតែពេលក្មួយចង់បានស្នេហាជ្រាលជ្រៅមួយក្មួយទៅបណ្ដោះជាមួយស្រីបែបណាក៏ក្មួយមិនគិតអានឹងបើទោះបីជាក្មួយប្រឹងដល់កម្រិតណាក៏ដោយវាដូចជាបាត់ឈើឧបមាថាឈើពុកឬឈើគោអីជាដើមក្មួយមិនអាចបាត់បានខ្លួនបានទេអញ្ចឹងពេលណាក្មួយសម្លឹងទៅរកគូស្នេហ៍ក្មួយត្រូវមើលឲ្យហើយថានាងគឺជាមនុស្សដែលមានស័ក្តិសមមានតម្លៃដែលក្មួយអាចច្រងគេហៅច្រងមានន័យថាក្មួយសម្លៀងក្មួយកាច់ឲ្យទៅជារៀងដែលក្មួយចង់បានដែរទេក្មួយត្រូវមើលមុនបន្តបងដៃបំផុតក្មួយត្រូវមើលក្នុងចិត្តរបស់ក្មួយឲ្យបានច្បាស់ថាក្មួយចង់បានស្នេហាបែបណាដូចហើយចាំក្មួយសម្លឹងទៅរកមនុស្សស្រីមិនចាំបាច់ជាទេពអប្សរដែលគេរៀបចំឲ្យត្រូវចិត្តរបស់យើងនោះទេឲ្យតែមានធាតគឺជាមនុស្សដែលអាចបិទច្រងនិយាយស្ដាប់គ្នាបានអំពីទឹកចិត្តរបស់យើងអំពីគម្រោងនៃសេចក្តីស្នេហារបស់យើងដែលយើងចង់បានចង់ពុននេះគឺនឹងអាចស្ដាប់បានរឿងធំជាងគេបំផុតដែលស្នេហាមួយគួរឲ្យគោរពគឺស្រឡាញ់គឺពិតជាស្រឡាញ់ស្រឡាញ់គឺពិតជាស្រឡាញ់សូមតែតម្លៃបានហើយអត់បានសម្លឹងទៅដល់មិត្តស្រទៅដល់លុយកាក់ទៅដល់ឋានៈតួនាទីក្នុងសង្គមដែលមនុស្សជាទូទៅតែងតែសម្លឹងថាតើកូនគេនឹងគេមានកូនមានបងប្អូនប្រមាណអ្នកម៉ែឪរស់ទីអីយើងរស់ទី2អត់ថ្ងៃក្រោយស្អីស្អីចឹងណាតែយើងសម្លឹងចេញទៅក្នុងផ្លូវហ្នឹងស្នេហារបស់យើងក៏បានមកផ្លូវហ្នឹងស្រីដែលមានសេចក្តីស្នេហាស្មោះត្រង់ចង់បានមនុស្សដែលមានឧត្តមគតិខ្ពង់ខ្ពស់វាក៏មិនព្រមរៀបការជាមួយមនុស្សដែលសម្លឹងក្នុងន័យបែបហ្នឹងឃើញវាចេញពីក្មួយទៅទេវាចេញពីក្មួយទៅវិញថាតើក្មួយចង់បានមនុស្សស្រីប្រភេទណាក្មួយគ្រាន់តែសម្លឹងទៅរកមនុស្សស្រីហ្នឹងបុគ្គលិកលក្ខណៈបាច់តឯងរបស់មនុស្សស្រីហ្នឹងដោយមិនជាប់ពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងទ្រព្យសម្បត្តិរបស់នាងដោយមិនជាប់ពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងតួនាទីឬក៏ទ្រព្យសម្បត្តិរបស់ឪពុកម្ដាយនាងអីទាំងអស់មានន័យថាក្មួយបានផ្ដល់តម្លៃទៅលើសេចក្តីស្រឡាញ់សេចក្តីស្មោះត្រង់ដែលក្មួយមានចំពោះបុគ្គលម្នាក់ដែលក្មួយស្រឡាញ់ហើយក្មួយក៏ទាមទារត្រឡប់មកវិញនៅអ្វីដែលក្មួយបានផ្ដល់ទៅឲ្យគេដែរពីព្រោះសេចក្តីស្នេហាបាច់ខាតវាត្រូវតែមានការហួងហែងស្អីក៏អាច
đẹp bằng bàn đai chung bên chị sẽ hà nâng bàn tay bằng đồ bằng đồ này sẽ hà cứ ca sẽ lãnh tới sẽ lãnh máu cứ mình ai đẹp bằng bàn này mình ai cháy cũng lấy bàn để rửa nâng lực lên được không cần này chẳng bạch nà môi bị xe nà môi để dưỡng ảnh gì kia bàn tay tập bông đáy cứ dưỡng trong bàn chị sẽ hà xe mọc răng bì niềng bà dưỡng cứ chịu mình đốt đá mình đại bàn kịch bì ca bắt đo ở niềng bình phóng xua thật ta không mùi trong bàn chị sẽ mọc răng nhàng mạch tập bàn bà ô thì họ thật thấy cái chỗ vì xin nuôi cặp bư hay không muốn bật nuôi hoạt và học vì mình gì cả bà không muốn trong ban mình xây ra sự mặt tròn mũi ngắt mũi đẹp đó đầm lại từ lớp kiếp sự mặt tròn được bà không muốn tới sự mặt tròn cho buôn nhang năng mình không muốn bên này không muốn đó là ao hình chứng á không muốn ai đang tiêm tiề gì cái sự mặt tròn mà bên bà này không muốn miễn hạt hoa xong rung không ca thà không muốn lẹ vòng chân tới không muốn tiêm tiệp bút gì cái sự hai bên chân mà vì miễn lẹ cả nạ huông hai việc đặt lẹ thành chân không muốn riêng xây tiết cái làm gì cái sự hai việc ảnh việc địa bàn tại chỗ bố sẽ lấy sáng hát mình đừng chạy đồng lệ dưới tế hay cũng mình đừng ngay thật bố sáng này hát mình chạy bách kia sẽ lãnh dương với mình cháu nghe không ngồi việc tách hát vì dương tiêm tiêu bóng sẽ lãnh ôn sẽ lãnh bóng bởi ôn mình sẽ lãnh bóng tôi bây bóng sẽ lãnh ôn có bóng mình dọa đây vì bố hát ở đây thì mỗi vì hát bây đôi chỉ tuần là cam trong bố niếng bởi dương cơ rụp niếng niếng ở sẽ lãnh dương phóng vì mình rương vì mình chạy trông thì mỗi nâng rương thả ta dương là ổ rửa cọ thế chúng ta với ổn mình đi xa y nâng sân hìa thì mỗi vì hát bây đâu chỉ dưỡng ớt ao tầm lại từ lời khuôn dưỡng vì hát đôi ớt miên ấy tiệm tiền kế chăm bạch tầm khóng kế chăm bạch tầm ấy kế phóng thì mỗi tiệm tâm nâng sức đầy ảnh ngất bao dưỡng chăm phô niếng bà niếng ớt sẽ lành dưỡng phóng dưỡng tầm ảnh chăng sở rộng ở vinh tha đa hai tầm sức đầy sáng hát cứ niếng sẽ lành dưỡng sẽ lành niếng rồi hai nẹ tầng phí nâng cứ thật tầm bình tầm mọc miên tầm lại sạc xong nâng tầm tua sức đầy sáng hát sức đầy sáng lành bao dưỡng tầm bằng chụp mưa mất thét chụp mưa trọt sầm mắt chụp mưa bụi bông vông tờ cô rồi bỏ niếng chụp mưa ấy tiền ó nó bông bông chuyên cá đọc bệnh dịch đầy xe hạ xe mọt đó rịp ca mà mặt ngay rồi hãy xe lạp đó bông bông niêng miên chừng ngư rịp ca tờ mặt ngay xe lạp đó bởi dương ai rịp ca bà này thì cô dương xe lạnh chư xe lạnh ít những mưa là vậy tiền ó chẳng bán cô chết là xua tha ta không mua chóng bán tờ phê xe hạ bạc mạnh bực mua chạp đam láng xâm lăng tờ đọc trọc xâm bạc tầm lăng tờ đọc kia nâng miên thuyết tệch rình trả trong cuộc sây đầy miên tờ lịp lứa bông bông còn tờ lưu dây phía xa nhắn là phó thao có chân như ngài tôi bây niềm miên này có niềm ở trong bàn chẳng là niềm trong bàn phong mà nhẹ đá sẵn là niềm phải bật tập đoát lực lên cho xây lấy đi cả cá bánh cung đáng nghe nè bánh bực mua trong bàn xây clip xây miên trở rắc xe mọt rong đại chỉ xe hà vì hát em là hai em á xe hà để xe mọt rong á đại chỉ xe hà rồi bỏ mình nữ mình chỉ xe hà rồi bỏ sát tất nè không mua tới thì mình nút để mình lại khả nạ bạc nâng môn mình chẳng bác chuôn cá là xây nâng cứu chìm nút đã chết đăng bạc nâng á đại không mua tới xâm lăng rồi kê chuyên ca mà nó xảy ra trong sự công khai miền ca ọc rộng chá niêng miền miền xa là thiệt chìm đủ chẳng rùi xa chá bản thân niêng ọt đắng niêng ọt đắng vì thả ta ở mạch hải xa hà mạch niêng ọt đắng bản thân dương mưa tới đắng thả ồ niêng ní bình dây tới đạp niềm bàn dù là vì tầm lại này sẽ đầy xa hà mùi chậm nay phía tích nằm bây tẹt tống phía nà khu mùi bây giờ tẹt tống đắng thả ồ niêng ảnh dây bán ấy bán bà khu mùi bất chìm miền sẽ đầy xa hà mùi đã chưa cầm ru không đuông chất ra bọc mùi giảng bất bà con ất miền phòn chả lõm thế cứ anh bất chỉ trai ca sẽ đây sang hạ bài đi bất bật men thời trang bị muối hay muối sầm lăng từ đầu bọc cồn chia sẻ đây đại mưa tới rất muối hạt hạt chỉ chưa để ai trong bán không bao giờ mà trong đây đại ảnh nó say có thơ ban đôi khi mà nó pro kha bóng ôn anh đang ấy thế và nó khi miến xa rồi tiết kiệm lũ lọ rồi say đặc biệt mà nó say đại miền ca vô đang cố chặt đây chỉ muốn nó pro nắm luôn hai như vậy khi chỉ nhắc nhọ pin cầm ruộng này sẽ đây sang hạ bọc luôn tí bấm hot nó cái ai cho rock sẽ đây sang hạ muối đại cái trong bàn mình men đòi xa vì miền sài sáp vùi dương tờ ok cứ đòi xa ca lút ca đom ca thua riêng thua rơi nơi dịch đây sài hà là bỏ dương à trong nâng là khi chết là cũng chết tình vậy thôi tâm bôn đây bằng phật nó không muốn rơi dối rồi chứ bao hàm phi tầm rong nơi dịch đây sài hà là bỏ mũi và không muốn dối dốc à tầm rong dịch đây sài hà là bỏ mình nước non sừng cung không ai thôi quan tại riêng ca nơi chỉ mũi khi miền côn mà vinh ở miền bay si miền a chân tơ và to pu và to a chân tơ sẽ mẹ bố bố đang dây tham mà chết môi bố đang dây tham mà bố chưa mẹ nóng thật được sạch được thiệt mà chết môi vì bố bị ớt miên đi ha biết mình mẹ chia sẽ cái đây sẽ này ha môi sẽ cái đây sẽ này ha môi sẽ cái đây sẽ là anh đại ơn miên ca vô đằng không miên thiếp ạc mà dùng kẻ tầm bì ca sẽ là anh tỏ tỏ nó không miên thiếp ạc mà dùng ổn mà đây bà thấy cho ta sẽ vô ớt bàn thì ôn bọn miên bánh hàng chênh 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 ấy ớt thế bọn anh thật ta cho ta sẽ vô ớt tung ta rô chất đây đi hạp đây miên ca lục bạc đi hai đầu với ban dịp đây mình ăn cho người ta gì với bông gì gặp nhầm đời mặt tròn nó không sẽ gặp bông ban sinh ra chỉ riêng nắng chỉ riêng trăm tới không chết lấy chất là bọc bông bật bật con mẹ nó không ăn miếng bọc khó mẹ anh đang ạ cái hai sinh hai miếng cà dột đắng xoay dột bị kia đó bên lúc lá on chứ
tiêm tía mình scroll ẩm bị tục sau được bọc đấy nè xua ta ta và phía này hà nâng dạng mệt xâm ra bọc cố đại miên ở trong cái tệ của chụp sợi hình chẳng á mưa từ một thể nâng tư miên ở lõm thắt thao cơ đôi nào về tệ mà sao mình sợi khá trong bàn nước đó tệ là con màu chỗ được vô thật tệ tia quên đám quạt phong bầm tay trong sản lạp luôn vì ở miên tầm lại vì ở miên tầm lại vì ở miên tầm lại ấy kéo bị sản lạp luôn là mê kì tờ vĩnh mà nước sợi đại miên tầm lại bá tầm lại rồi bao giờ mình át sâu tiên bọc cố nâng bản trâu chắc bá tha bỏ nâng các bạn giả và bất kỳ khuôn ai miên tầm lại bất quạt mà chúc bác thật khuôn ai miên tầm lại khuôn nó sâu mà nó dâu mà tiêu với nhạc bán thở đăng thả bó nó bó của bạn xa ọt miên trái ca mà nước bó của bạn nâng ấy đọc cái dương dốt tới giật cót giật cân rương xây tiết ai tạc bán khuôn mà nước bó máu kia ạc mập phở máu phân ạ kia ạc máu phân ạ khoản ạc bạc phía máu phương mẹ nè đọc bên mình đi xây khắc ọt dô thơ mất giật cót giật cân ai tạc bán xa ha bạc nâng ấy xây mình ai cục rông chẳng sợ rộng mà bệnh của chồng dễ thang tìm mùi khá mùi trời chùl ông bí tùm rộng này cái đấy xì cái đấy xin hà rộng mùi ở chút bác nóng chất á ngược lại ạ đăng ấy ạ đăng xin hà mà chạy tùm rộng chạy chọc mà lọ bắt ạ đăng ấy ông chạy bác bí tùm rộng này xin hà bác luôn này ở chút bác bí tùm rộng này xin hà luôn rồi hai dầm lăng mưa này đi mình bác nhờ đi đốt xì cái đấy giờ mai rồi bỏ gì nghe khoan tầm mưa tới khơi tầm miền thiệt nữa nghe dừng ai vô mà vậy khi ba nè ok phần năng ba nè mỗi sao là bong không phơi nắng á tìm bằng phớt rồi không muốn tay cù mới đại vô chặt khi bất chấp cái nhà bất cọt đây mất phe cái đôi khi này mình dùng chặt small strong khụp tầm nước mình chẳng nghe cá na dương small strong dương lẹ bong chấm bút bọc cô đây mình cù lẹ bong không biết tầm lái rồi mẹ cá lẹ bong cái thả phơi đó không muốn mưa tầm bong này một không trong ban ấy tầm lọc mà quên đi mưa bọc cô nắng tới cù ở rạp an miên tầm lái cù ở rạp an mưa lại chắc mắt rồi hai khối chặt đam bị khối tầm mình small strong lẹ bong mình men cứ đam bấy ban dịch đấy small strong mà với như khối dịch đấy small strong chỉ an thì xong để tập lọc ở với nhé chỉ an thì xong cứ dương mưa khơi tham mình đứng đang biển miên tầm lái sầm lấp ở dương lẹ bong khối thưa tập không tầm rồng bài nắng khối mưa mình đứng đang miên tầm lái xong khối lẹ bong thưa đọc nhẹ dạng tay nó khối ban buồn nhẹ chạm nhẹ hai khối thưa xong xong á trong cái lòng phật khối đang ban mất để small strong nó chia ra một con gì vật đó đại diện drop tầm bốn không chỉ vật là bỏ mình luôn cá na dương miên mất small strong cá rô xi là bỏ dương có từ một đại phu dương miên tầm nhẹ tầm nón chung mũi nâng mình để small strong chân mình cũng chưa từng dịch ha mất đại small strong cứ chỉ drop tim mũi không chậm nón drop tầm không chỉ vật cá na miên mình để small strong cá nghe là bỏ xi bỏ dương có việc từ một mũi vừa tại không lên nâng yuyu mũi nâng sầm bầu mất small strong đại nhẹ đặt tay cái mưa mà khuyên thắt cho hai anh biết là mấy anh miên mình để small strong chờ anh mấy thằng miên sấy anh tôi tại cô đã anh lại thử ấy thế bạn đừng mất cái chết màu sờ lạnh anh nhưng nay cuốn dẫn thấy mong ôn về qua tại dương ta hay nó xây cái đó ao bằng chân thì dương từ muốn